Bumung tamo? Bisurai Debbarma. Bisurai, nini para boro? Ama babu khe? Nini ama khe beng thaka? Aino chwla bai khari thaka? Nini baba khe? Nini baba khe kobor na? Chwng tini nokno rutuk kha, nokno manliya chwng. Tini rutukwi nokno oro mankha, nokni nok tongna jaga bo kwrwi hwnna sa. Kwrwi. Boni bagwi chwng nono school kahamo hostel o rohorwi porirwi nwng thanai da? Thanai. Chini bubagra tini phai tongo, bubagra phaikha hwnkhe bubagra saka Bisuraino thangwi rutukdi hwnwi chwng rutuknani bagwi phaikha. Tei bubagra chini Maharaj jodi nono Shillong rogo twlangwi, Agartala rogo twlangwi porinai khe nwng porinai da? Porinai da? Boni bagwi nai chwng tini ta uanadi. Chwngno rang puisa theke joto nangmani chwng joto chubanai, chini bubagra chubanai, chwngbo chubanai, bujikha? Nwng porinai tamo wngna muchung? Doctor wngna muchungo? Acha, bo doctor wngna muchungo, belai no kaham kok, nono chwng porina bagwi chwng joto chwng daityo nanai, bujikha? Hambai. Jotono no hasteni lukurokno kaisa kobongmung o press meet ni bisingtwi chwng mankha tini khoroksa chini bwsani soman, chini jottoni khachuksa Biswarai Debbarma, bini kwpalni briman chwng o press meet ni bisingtwino chini dophani lukurokno chwng sai manwnani bagwi thangwi tongo. O jorao bo belai kheno chini dophani sikrwng nukrwng, cha gwnang nwng gwnang rokni bo chubachu nang tongo. Haini bagwi chwng sai mano saka hwnkhe lachimi chwngsa chini somaj society o. Phiyaba chwng gothona gotiwi tongmani bagwi chwng sanani bagwi baddo wngwi thango. Bini bupha hoito kunu na kunu karone tini mental hai khe ba kobor hinwi chwng sai mano. Aboni bagwi bini bihik hai khe ba Biswaraini bini buma alka chwla nawi bo tini bini bwsani mayano sudu pogwi yakarwi thangjak. Haini bagwi bongni nok nukhung sudu kwrwi, nok kwbai chwng ama hai rok khe sika tongnani hatai hai khe ba nokthai sudu kwrwi. Obo hai obostha o tongtwtwi o chwrai chini Biswarai bo porinani muchungjago. Obo hai kheno chwng Tipra Motha tei Maharajni chini dophano hamjakmani bisingtwi khe, Maharajni dagijakmani bisingtwi khe chwng borokno rutugwi oro man phaikha. Oboni bisingtwi chwng jotono no kainai, joto kha gwnang lukurok, je individual jodi kebo bono chubanani muchungo hwnkhe phai chubawi mano, ebong bono Maharajani bisingtwi Maharajani hamjakma chubachu bai khe chwng bono porinani bebostha ni nanani bagwi bo chwng tabuk chaitok lai tongo. Chini oro manjakjak chini takhuk Buddho, chini master babu, chini joto takhuk, kha gwnang lukurok phai manjakjak. Obo hai kheno ang kobongnai phaidi, chini dophani chwrairokni kwpalni brimanno chwng bwskango nukya twi khe joto ma phangwi tongnairokno bo hoito jibonni kok kebo saimaya, nok nukhung khamani yagulo bihik hamya wngwi mano, abono twino bwsaibo bihikno yakarwi kubun bwrwino bai songsar khanai, bwsabo twino chinta khai, abo hai khe uansuk laikha hwnkhe chwng kunu dino phano chini dophani bisingo chini cherai khonairok abo briman kaknani chwng abo nukhuya. Haini bagwi obono nang koinani muchungo phaidi, hamya chaya bihik phano wngwi mano, bwsai phano wngwi mano, hamyani jorao no bihikni bo samung, bwsaini bo samung, tei bwsa bwtwino naikolnani jotono daityo nawino nukhung khanai hinwi tongnairokbo nukhung khadi, tei nukhung khajakrokbo obono no gosiwi nadi, hamya bo chaya bo, chwng bihikno bo bwsai yakarya, bwsaino bihik yakarya, jei mansak jotoi chwng nok nukhungno chwng janjak duty hai khe kortebyono palon khai, bwsa bwtwirokno maya chawino chwng nok nukhungo, abo hai kheno langma tongsa kwthalai, gwdalai tongmani abono uansukthung ang sanani muchungo. Obo hai chini takhuk Biswaraini kwpalo birman phaima hai, tei kuno chwrai abisarokni kwpalo ta phaithung. O asa narwgwino chwng tini norokni jotoni thani kobongna muchungo. Phaidi chini takhuk Biswaraino joto kha gwnang lukurok chubachu rwdi. Chini dophao teibo obo hai chwrairok tong tongkhe, borokno bo gana guni norok simani tongkhe chubanani bagwi chaitok laidi hwnwi ang kok kwcharo. Jotono no hambai. Tong. Tamo khe choli ko, bui bai rwkhlai jago, soklai jago, ang cheng khe ba. O hai khe no aro waisa, waisa khe no suk ma san twi nai samung rok tang tong di kha. Oh, omo hwnkha khe nini tam kwlai, Biswarai hwnkhe? Omo ani chwla no ya, kobor nai sani bwsla kha. Oh, nini bwsani ni suk kwlai kha? Oh, tabuk khe nwng bai tongo bo? Bai khe chalai tongo sa. Bai khe chalai tongkha sa tabuk? Oh, hai aro waisa, waisa ang je samung mano hwnkhe hai khe chalai jago. Nok thai bai sikari na.